Welcome back to El Método. Welcome to class number 3 for beginners, as we continue laying the solid foundations for your mastery of the basics of the Spanish language. As we learnt in the last class, the way to say "it's for you" is "es para ti". Es para ti. If we wanted to form the question, "is it for you?" there's no change. Only the inflection changes. Es para ti. ¿Es para ti? So how would you say, "is it possible"? Es posible. ¿Es posible? How would we ask the question, "is the Coca-Cola for me"? La Coca-Cola es para mí. ¿La Coca-Cola es para mí? Is the coffee for you? ¿El café es para ti? ¿El café es para ti? The word important, again, is very similar in Spanish. Importante. Importante. Can you say, "it's important"? Es importante. Es importante. Is it important? Es importante. ¿Es importante? It's not important. No es importante. No es importante. Is it important for you? ¿Es importante para ti? ¿Es importante para ti? The word for good is bueno. Bueno. And bad is malo. Malo. Can you say, "it's good"? Es bueno. Es bueno. It's bad. Es malo. Es malo. Is it good? Es bueno. ¿Es bueno? It's not good. No es bueno. No es bueno. It's good for you. Es bueno para ti. Es bueno para ti. It's not good for me.
No es bueno para mí. No es bueno para mí. The word for very, is muy. Muy. Be sure to get a nice oo sound in there before finishing on a light e sound. Muy. Muy. So then, how would we say it's very good? Es muy bueno. Es muy bueno. It's very bad for you. Es muy malo para ti. Es muy malo para ti. Now for the rhythmic chants. As usual, just join in when you get the hang of it. Es bueno para ti, muy bueno para ti. Es bueno para mí, muy bueno para mí. Es bueno para ti, muy bueno para ti. Es bueno para mí, muy bueno para mí. Es importante, muy importante. Es importante, muy importante. Es importante, muy importante. Es importante, muy importante. Es posible, posible para mí. Es posible, posible para ti. Es posible, posible para mí. Es posible, posible para ti. No es muy malo para ti. No es muy malo para ti. No es muy malo para mí. No es muy malo para ti.